Աստուած ստեղծեց մարդուն, Եդեմի պարտէզը, Գիրք Ծննդոց երկրորդ։ Աստուած ստեղծեց արեգակը, լուսինն ու աստղերը, ամպերը, կենդանիներն ու թռչունները, ձկները եւ սողունները, բոյսերը, լեռները, ծովերն ու գետերը եւ այն ամէնը, ինչ տեսնում էք այս երկրի վրայ։ Այնուհետեւ, այդ ամէնից հետո Աստուած ստեղծեց մարդուն։ Նա մարդուն ստեղծեց իր պատկերով եւ նմանութեամբ։ Աստուած հողից ստեղծեց մարդու մարմինը եւ այդ մարմնի մէջ հոգի փչեց, եւ մարդը դարձաւ բանական էակ։ Աստուած ստեղծեց առաջին տղամարդուն՝ Ադամին, եւ առաջին կնոջը՝ Եւային։ Ադամն ու Եւան բոլորիս նախահայրն ու նախամայրն են։ Աստուած ստեղծեց նաեւ Եդեմի պարտէզն ու իր ստեղծած մարդկանց այնտեղ դրեց։ Տէր Աստուած պատուիրեց Ադամին ու Եւային, որ խնամեն ու պահպանեն այգին՝ Եդեմի պարտէզը։ Այդ սքանչելի պարտէզը Ադամի ու Եւայի ապրելու համար մի հիասքանչ վայր էր։ Ադամն ու Եւան երջանիկ էին պարտէզում ու շատ մեծ սիրով խնամում էին այգին։ Եւ Տէր Աստուած միշտ հանդիպում էր նրանց հետ։